עמו, וחי וכיום תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל עמך, אהבת תורת מצוות חוקים משפטים אותן לימדת. על כן אדוני אלוהינו שוכנו ומשיח בתוכך ונשמח ותהי. ייתן חיינו באורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה, ואהבתך עד תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך והדרך ובשוך בך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויהם שמעתי שמעון מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם יום להבא. את אדוני אלוהיכם לעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי אתכם. צפת דגניך ודירושך ויצריך ונתתי אספך לברכת ושבת. ישמרו לכם פן יפתה לבבכם מסרתם ועבדתם אלוהים משתחווים להם. בחרה אף אדוני בכם ועצרת שמיים לא מטעם ועד מה לא תתן נברא. ועבדתם מרע על מה תשאר אדוני תתן לכם, שמתם את בראי לעד לכם נפשכם וקשרתם אותם. אמרתם אותם את מלכם להשיב חלך לשוך ומלך וכתבתם מזות פתיך ושעריך, למען ירבון ימיכם ימי מלכם על האדמה שיש וענפכם לתת להם כמי השמיים ועל הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לתורתם, ונתנו הציצית הכנף פתיל תחת והיה לכם ציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת. אמונה כזאת היום. In the weekday Sim Shalom, we are now on page 139. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו, ואת דין מלכים האנכים. שם השם לכם נעלת ועבד לכם ואומות אלינו, וכן זה. עוד מרכב את לכם. מעביר לנו את חוקם, מלכותו ורצו קיבלו עליהם, משה בני ישראל הכנו שראה בשמחה רבה ועם כולם. מי כמוך בעדים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נוראתי לא תוסף אלה. מלכותך רוב בניך בוקי ים לפני משה זה לי, ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כבדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו שלום, מעמידנו כנפרוס המשפט שמך ותקנם תעתי ממך. אדוני מסר סעתן יום. יהיה שמן כן מאחנו, שמור צאתנו רואינו חיים ושלום אתה בעד עולם, ברוך אתה אדוני שומר עמו ישראל לעד. בסלט עמידה, if you are in the weekday prayer book, it can be found on page 142b.
So if you haven't finished your Amidah, please continue to do so. Before we start with Eicha, I'd like to share a few thoughts that I want you, or I encourage you to think about as we read the text of Eicha. And my thoughts are I have a short historical musing and a thought about ritual and how and what in relation to history. I want to think about right when the temple was destroyed and Yochanan ben Zakkai went to Yavne and reimagined Judaism as a religion that's about prayer, right? Taking it out of the temple cult and moving it into the synagogue. A new paradigm was created. And yet we're thinking about that old paradigm from 2,000 years ago. We're mourning the destruction of the temple and the sorrows that have followed us throughout history. But while we have reimagined Judaism, we still think and we remember and we engage with the old paradigm and hope for right. It's renewal, which is another matter. But we engage with the old paradigm. In a really interesting text by Yehuda Kurtzer, he wrote a book called Shuva, and he thinks about these two paradigm shifts in Jewish history. There's the destruction of the temple and the creation of rabbinic Judaism, and then there's the Khurban of the Shoah, of the Holocaust, and the reestablishment of Judaism and Jewish life in the state of Israel. Right, Jewish life is in its two centers, one in Israel, one in the United States, is profoundly different today than it was in 1880 or 1920 or 1939 for that matter. We are living in a new paradigm. And we think about the old paradigms as we live in these new ones. So I want to encourage you to think about our current moment. It feels like once again we are living in a paradigm shifting moment. Perhaps not for Judaism and for Jewish life, but for the planet and for society in general. I want you to sort of sit and think about our current moment and think about, is this just sort of a moment that will pass, or are we perhaps entering into a new paradigm? Do we have to think creatively about how to move forward? I was listening to a podcast called Responsa Radio. Rabbi Ethan Tucker of Hadar was contemplating the process of creating halachic responsa, halachic psak, for the moment that we're living in, for COVID. And he went through his thought process and he asked himself, are we in a paradigm shifting moment, or are we in a sort of an aberration and we can return to normal life, to normal Judaism? So today, we have a service here on Zoom and we have a service in a park, and these are both different than what we were doing just 4 or 5 months ago.
So I encourage you to think, well, what is this moment? Are we going to go back to normal, or are we going to go back to something new? So I think the experience of Tisha B'Av can give you some space to contemplate and to think deeply about our current moment. How can we, shift perhaps to new things, hopefully better things, and then will we remember and recall the past as we recreate our lives, our religious lives, and our other lives? So those are musings about history. I want to also think for a moment about ritual. And more than other recitations that we do, the reading of Eicha feels distinctly ritualistic, perhaps in contrast to something that's educational. We sit on the floor, we light candles, we take off our shoes, it feels we're very engaged, it's very ritualistic. And ritual does something. Ritual teaches us about how to change and how to be in the world. So what is it that this ritual is teaching us? And I want to suggest that this ritual today is teaching us how to be resilient. So the chapters of Eicha are, for the most part, written in an acrostic structure. That means, every verse starts with a letter of the alphabet, Aleph through Taf. So the first chapter is an acrostic, 22 verses, Aleph through Taf. The second chapter, an acrostic as well. The third chapter is a triple acrostic. And then fourth chapter is again a single acrostic. And the fifth chapter is not an acrostic at all. And I want to offer this structure as an example for how to be resilient in tough times. The acrostic, the words of Eicha are torturous, they're hard, and at the beginning, it seems unbelievably bad, It's bad from A to Z, from Aleph to Taf. It doesn't seem like it can get any worse, Second chapter, we're in that same intense badness. It seems hopeless. It seems like it could get no worse, and then it does get worse. It becomes a triple acrostic. It gets even worse, and it seems like, unfortunately, we are living in hard times, and it very well might get harder, might get worse. But then the fourth chapter goes back to the single acrostic, kind of really bad, but not as bad. And then the fifth and final chapter, we're looking back at it's told in the past tense. We've gotten out of it, and it's not an acrostic. It's not bad from A to Z. There is a glimmer of hope, and yes, it indicates that this tragedy, the tragedy of the Jewish people in the past that seemed so hopeless, we made it through, and there's light at the end of the tunnel. So I want you to, this evening, I encourage you to sit in that ritual. Eicha yashva badad. Alas, lonely sits the city once great. Our cities are empty. We are socially distant. We are at home. We're on Zoom. We are badad. So this year, we are in this ritual, and we could perhaps gain from this ritual more than ever, perhaps, in our lives. So we will commence with the reading of Eicha, and I will share my screen where I have, let's see, I will, if you could just, I'm going to share my screen so that I can, here we go. Okay, so. Eicha yashva badad, hayir abatia, haytava ki'amanawa, rabati vagoi.
שרתי במדינות היטבות למוות, ברכות תבכה בלילה, בדמעתה על חייה, אמנה מנחם מכל אביה, כל ראיה בגדובה, היו לה לאויבים. קלטה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח, כל רודפיה השיגוה בין המיצרים, דרכי ציון אבלו, מבלי וימרד, כל שעריה שוממים, כווניה ננחים, בתולותיה נוגות והיא מעלה, היו צריה לראש אויביה שלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה עולליה, על חושבי לפני צר, ויצא מבת ציון כל הדרה, היו שריה, חיילים לא מצאו מראה, וילכו ולכוח לפני רודף, זכרה ירושלים, ימי עוניה ומרודיה, כל מחמודיה, אשר היו מימי קדם בנפול, המבטה ביצה, בין הזלה ראו הצרים, שחקו על משפטיה. חטא ירושלים, על כן לנידבה יבתה, כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה, גם היא ננחה ותשב החור, טומאתה בשולילה, לא זכרה חריתה, ותרד פלאים, אין מנחם לה, ואדוני את עוני, כי הגדיל אויב, ידו פרסה על כל מחמדיה, קירת הגויים באו מקדשה, אשר ציוותה לא יבואו וקהלה בך. כל המננחים מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם באוכל אשצ'י בנפש, ראי אדוני וחביתה, כי הייתי זוללה. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו וראו, אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני, ביום אחרון אפול ממרום, שלח אש בעצמותיי וירדנה, פרס רשת לרגלי, השיבני אחור, נתנני שוממה, כל היום דבר, נזכר
כל פשעי בידו יסתרגו, עלו על צווארי הכשיל כוחי, נתנני אדוני בידי לא אוכל כלום. סלה כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גת דרך אדוני לבתולת בת יהודה. הלילה אני בוכייה, איני יודע מים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. היו בניי שוממים, כי גבר אוהב. פרסת ציון בידיה, אין מנחם לה. ציווה אדוני ליעקב סביבת שריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיק הוא אדוני כפי הוא מריתי, שמעונה כל העמים וראו מה חובי. בתולותיי ובחוריי הלכו בשבי, קראתי למה הווי המה רימוני, כהניי וזקניי בעיר גבהו, כי ביקשו אוכל למו וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי מאי, חמרמרו נהפך ליבי בקרבי, כי מרום מהריתי מחוץ שקלה חרב בבית כמוות. שמעו כי נאנחה אני, אין מנחם לי. כל אויבי שמעו רעייתי ששו, כי אתה עשית, הבאת יום קראת ויהיו כמוני. תבוא כל רעתם לפניך ועוללמו, כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות הנחותיי בליבי דווי. Chapter 2. Echo Yayiv biapo Adonai et bat Zion, Ishlich mishamayim eretz tiferet Yisrael, v'lo zachar hadam raglav b'yom apo. Bila Adonai v'lo chama. 8 Kol naot Yaakov horas be'evrato, Mivtzarei vat Yehuda higia la'aretz, Hilel mamlacha v'sareha, Gada b'choriyah. Kol Keren Yisrael Heshiv Achor, Yemino mipnei oyeh. Vayivar b'Yaakov ke'esh lehava, ochla soviv. Darach kashto ke'oyeh. Nitzav yemino ketzar, vayaharog kol machmadei. Be'ohel bat Zion shofach ka'esh bamato. Haya Adonai ke'oyev
Bila Yisrael, Bila Ko Amnotea, Shichet Mivtzarav, Vayerev Bevat Yehuda, Ta'aniya, Va'aniya, Vayachamos Kagan, Sukkot, Shichet Moado, Shikach Adonai B'Tzion, Moed V'Shabbat, Vayinat B'Za'amapo, Melech V'Chohen, Zonach Adonai Mizivcho, Ni'er Mikdasho, Hiskir B'Yad Oyev, Chomot Armnotecha, Kol Natnu B'Vet Adonai, Keyom Oed, Kashav Adonai Lahashchit, Chomat Bat Zion, Natakav Lo Heshiv Yado Mi Baleya, Vaya'avel Chel V'Choma Yachtav Umlalu, Tovu Va'aretz She'areha Ibad V'Shibar Bericheho, Malka V'Sareha V'Goyim Ein Torah Gam Nevi'eh Lo Matzu Chazon Me Adonai, Yeshvu La'aretz Yidmu Sikna Bat Zion, He'elu Afar Al Rosham Chogru Sakib, Horidu La'aretz Roshan Ftula Yerushalayim, Kalu Vadmaot Einai, Chamar Marumei, Nishpach La'aretz Kevedi Al Shever Batami, Ve'atef Olel Ve'yonek Birchavot Kirya, Le'imotam Yomeru Ayedagan Vadona Bayai, Behit Atafam Kechalal Birchavotir, Bihistapech Nafsham Elchek Imotam, Ma'ideh Ma'adamelach Habat Yerushalayim, Ma'ashvelach Ba'anachamech Betulat Bat Zion, Ki Gadol Kayam Shivarech Mi Yirpalach Nevi'ayich Chazulach Shav B'Tafel V'lo Gilu Al Avonech Lahashiv Shivutech Vayechezulach Masot Shav Umaduchim, Safku Olayich Kapayim Kol Oivrei Derech, Sharku V'yani'u Rosham Al Bat Yerushalayim, Azotai Sheyomru Kalilat Yofi Masos Lecho Haaretz, Patsu Alayich Pihem Kol Oivayich, Sharku Vayachkaru Vayachreku Shem, Omru Bilanu Achzeh Hayom, Shikivinu Matzanu Ra'inu, Asaw Adonai Asher Zamam, Itza Emrato Asher Siva Meme Kedem, Haras V'lo Chamal, Vayisamach Ale Alayich Ohoyev Herim Karen Sarayich,
צעק ליבם אל אדוני, חומת בת ציון. הורידי כנחל דמעה יומם ולילה, אל תתני פוגעת לך, אל תדום בת עינך. קומי רוני ולילה, לראש השמורות, שפכי חמיים ליבך, נוכח פני אדוני, שאי אליו כפייך, על נפש עוללייך, העטופים ברעב, בראש כל חוצות. ראה אדוני והביטה, למי עוללת כה? אם תאכלנה נשים פריים, עוללי טיפוחים. אם יהרג במקדש אדוני, כהן ונביא, שכבו לארץ חוצות, נער וזקן, בתולתי ובחורי, נפלו בחרב. הרגת ביום אפיך, טבחת לא חמלת, תקרא כיום מועד מגורי מסביב, ולא היה ביום אף אדוני פליט בשרי, אשר טיפחתי וריביתי, אויבי חילם. אני הגבר אני בשבט עברתו, אותי נהג ויולך חושך ולאור, אך בי ישוב יהפוך ידו כל היום. הילה בשרי ואורי, שיבר עצמותי, בנה אליו ויקף ראש ותלאה, במחשכים הושיבני כמתי עולם. גדד בעדי ולא אצא, הכביד ניחשתי, גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי. גדל דרכי בגזית, נתיבותי עזה. דוב עורב הוא לי, ארי במסתרים, דרכי סורר ויפש תחני, שמני שומם, דרך חשוב ויציבני, כמטרה לחץ. הביא בחיותי בני אשפתו, הייתי שחוק לכל עמי, נגינתם כל היום, הספיאני במרורים, הרבני לנה. ואגרס בחצק שיני, הכפישני באפר, ותזנח משום נפשי, נשיתי טובה, ואמר עבד נצחי, ותאכלתי מאדוני. זכור אני מורדי לענב הראש, זכור תזחוק ותשוח, עלי נפשי, זאת אשיב אל ליבי, כן אוכיל. חסדי אדוני כי לא תמו, כי לא חלו רחמיו, חדשים לבקרים, רבה אמונתך, חלקי אדוני אמרה נפשי, כן אוכילו. טוב אדוני לקרוביו, לנפש תדרשנו, טוב יחל בדומם לתשועת אדוני, טוב לגבר כיסאו בנעוריו. ישב בדד וידום כי נטל עליו, ייתן בפר פיהו, לה יש תקווה, ייתן למכהו לחי, יספה בחרפה. כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה בריחם כרוב חסדיו, כי לא ינם מליבו ויגע בני איש. ודכא תחת רגליו כל אסירי ארץ, להטות משפט גבר נגד פני עליון, לעוות אדם בריבו, אדוני לא ראה. מזה אמר ותהי, אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, מה יתאונן אדם חי, גבר על חטאיו.
נח בסדרכנו ונח קורה, ונשובה עד אדוני, נישא לבבינו אל כפיים, אל בשמיים, אנחנו פשענו ומררינו, אתה לא סלחת. סקות באף ותדרפנו, הרגת לא חמלת, סקות בנמך, נעבור תפילה, שכי ומאוס תשימנו בקרב העמים. פצו עלינו פיהם כל אויבינו, פחד ופחד היה לנו, השד והשבר, פלגי מים תרד עיני, השבר בת עמי. עיני נגרע ולא תדמה, מעין הפוגות, עד ישקיף וירא אדוני משמיים, עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. צוד צדוני כציפור, אויבי חינם, צמתו ובור חיי, וידעו אבן בי, צפו מים על ראשי, אמרתי נגזרתי. קראתי שמך אדוני מבור תחתיות, קולי שמעת אל תלם אוזנך לרווחתי לשבתי, קרבת ביום אקראך, אמרת אל תירא. רבת אדוני ריבי נפשי, גאלת חיי, ראית אדוני עבדתי, שפטת משפטי, ראית כל נקמתם, כל מחשבותם לי. שמעת חרפתם אדוני, כל מחשבותם עלי, צוותי קמא והגיונם עלי כל היום, שבטם וקימתם הביטה, אני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני, כמעשה ידיהם, תיתן להם מגינת לב, תעלתך להם, תדרוף באף ותשמידם, מתחת שמי אדוני. Chapter 4. I will read chapter 4. Eicha yuam zav, yisne aketem hatov. Oh, good. Tisha Hachna Nekodesh V'rosh Kofutzot B'nei Tzion Haikarim Hamsuayim Ba'apaz Echa Nechshavu V'nevei Cheres Ma'aseh Yedei Yotzer Kamtani Hatsushad Eni Kugurihen Batani Le'afsar Dainim Bamidbar Tavak Rishon Yonek Elchiko Batama Olalim Shalalu Lechem Horei Sein Lahem Achlim Lemadanim Nashamu Bachutzot Ayamanim Alei Tolah Chivu Ashmatot Vayidal Batami Mechatat Tzidom Afufak Maragaha V'lochalba Yadayim Taku Niziraha Mishaleg Taku Mechalav Taku Etzem B'finim Sapir Gizratam Ashaf Mishar Aram Lo Nisperu Bachutzot Tafat Aram Alatzmam Yanesh Hayakayim
Zarim, Mitzvot, Sadai, Yedei, Nashim Rachmaniyot, Vishlu Yodeihen, Hayu Barot Lahamo, Vishaver Batami, Kila Adonai, Echamato, Shafach Aronato, Etzet Esh Mitzion, V'dvacha Yisodoteha. Lo Heminu Malchei Eretz, Lepo Yoshvei Tevel, Ki Yavo Tzar V'Oyev, B'Sharei Yerushalayim, Mechatot Nevi'eha, Avonot Kohanea, Ashofim Mikirba Hadam, Tzadikim. Hallelujah, Ephraim, Lakusot, Nigalu Bahadam, Lo Yiflu, Yigu Yohushem, Tutamei, Paramamo, Suru Suru, Atinagu, Atigaru, Inatu, Kamau, Oleh Bagoyim, Lo Yasifu, Wabur. Pnei Adonai Chilukam, Lo Yasif Lahavitam, Pnei Chavanim, Lo Nasaru, Kenim Lochananu, Odenu Tuchanainenu, Elazratenu, Elhavel, Tzipyatenu Tzipinu, Elgoi Loyoshia, Tzadutadenu, Milechet Rechovotenu, Rav Kitenu, Alu Yomeinu, Kiva Kitenu, Kolim Hayu, Rovotenu, Minishrei Shamayim, Elohim Tirakunu, Bamidbar, Arduhulanu, Ruach Hapeinu, Mashiach Adonai, Nilkar Mishpitotam, Asher Amanu, Vitzilo Nechyev Vagayim, Sisi Simchi, Batedahom, Yoshevet B'Eretut, Namalayich Tavah Kos, Tishkari v'tiftari, Tamalonech Patzion, V'yosif Lahagotech, Pakar Avonech Batedom, Gila Achatotayich. Chapter 5, and at the end of this chapter, I invite everybody to momentarily unmute yourself so we can sing the second to last verse together. First with the with Clea, who will be reading it, and then we repeat it at the end when she's done. Chapter 5. Zechor Adonai mehayalanu habita u'er cherpatenu nachaltenu nehevcha lezarim batenu lenachrim Yetomim hayinu ve'yeha imotenu kalmanot meimenu b'chasev shatinu eitzenu b'mchir yavo ahal tvarenu nirdafnu yaganu ve'lo hunach lahanu
Mitzrayim natanu yad, Ashur lishbar lachem. Avotenu chat'uhu ve'enam, V'anachnu avonotenu savanu. Avadim mashluhu vanu, Orek en yadam. Benafshenu navihi lachmenu, Mipnei cherev hamidbar. Orenu katanur nichmaru, Mipnei zalafot ra'av. Nashim b'tzion inu, Betulot barei Yehuda. Sarim b'yadam nidlu, Panei zakenim lo nedaru. Bachurim tachon nasa'u, Arim ba'etz kashalu. Zakenim misha'ar shavatu, Bachurim min ginatam. Shavahat masahos libenu, Nepach leva mecholenu. Nafah terhet roshenu, Oin halanu ki chatanu. Azeh Ayahada v'helibenu, Alelech ashchu einenu. Ahatzion sheshameh, Shualim yilchuvo. Ata Adonai le'olam teshev, Kisachah ledor vador. Lama halanetzach tishkachenu, Tazvehenu kisachah ledor vador. Lama halanetzach tishkachenu, Tazvehenu leorech yamim. Chashivenu Adonai elecha v'nashuva, Chadesh yamenu kekeden. Kihi ima ohos ma'astanu, Katzavta alinu ad me'od. Chashivenu v'nashuva, Chadesh yamenu kekeden. He said, after she's finished, we'll repeat. Okay, Now we're gonna go and we're gonna sing. I think we can't really sing together, so if you could mute. Let's see if I can find it. Okay, so here, so join me in your homes. Eli Tzion ve'areya, Kemo isha v'tzireya, V'chivtu lach aguratzach, Abba neureya, Alei amon asher nutash, Ve'ashem atzon adareya, Ve'aviyad mechar peyel, V'toch mikdash chadareya, Alei galut mesharteya, Neimei shizmareya, Ve'adama masher shufach, Kemo meimei oreya, Alei egion mecholeya, Asher damam ve'areya, Ve'avad asher shameim, Uvitol senah sanhedreya, Alei zivchei temideya, V'fidyonei b'choreya, Ve'achilu kelei echad, U'mizbeach ketoreya,
עלי תפי מלאכיה, בני דוד גביריה, ויופיים אשר חשך, ויצרוך את הריה, עלי כבוד אשר גלה, ואת חורבן דבריה, ויעלן לוחץ אשר לחץ, ושם שקים חגוריה, עלי מחת ברוב מכות, אשר הוכו נזיריה, ועל ניפוץ עלי סלה, עולה עליה נהריה, עלי שמחת משנאה, בסוף גם משבריה, ועל עינוי בני חורין, נדיבי הטהוריה, עלי פשע אשר עבדה, צלו דרך אשוריה, ועל צבאות קהליה, שזופיה שחוריה, עלי קולות מחרפיה, ואת רפוף פגריה, ועל רגשת מגדפיה, בתוך משכן חצריה, עלי שמך אשר חולל, בפי קווי מצריה, ועל התחן ישבעו לך, כשוב ושמע מריה, ידי ציון ויריה, כמו אישה בציריה, וכיבתו לך חגורת זק, הלבן נעוריה. So we are going to conclude our service with Aleinu and then with Kadisha Tom, and then we'll finish with a song. So if you want to go, if you can go back to your Siddur, it's Aleinu in the weekday Siddur is on 135. 135. שלא שם חלקנו קיים גורלים כל העולם, ואנחנו כל יום משתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נצא שמיים יוסף ומחשב וגם שמיים השכינה, תזו בהוד היינו כי אנו נן לתקן לנו בכל ממשל, כי לך תפעל תשע ואנחנו לפני עליהם וכו', כמה חודשי ונאמר ביד כל עצמנו, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We're going to say mourners Kaddish, and we hold in mind all the mourners from Jewish history, from those who have died in the COVID pandemic, and anybody else you have in your hearts and minds. And if you could unmute yourself, and then we can all respond together. Gadal v'itgadash shmei Rabbah. Ve'alma divrach chirutei ve'amlich machutei b'chayechon ve'yamechon u'chayei dechol beit Yisrael ba'agala u'zman karib ve'yiru amen. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתגדל שמי תהילה מן כל ברכתה תפילתה תשבחת ותפילתה תאמירן ואלמה אמרו אמן. שלמה רבא חיים עלינו ועל כל ישראל אמן. Shalom V'yaseh Shalom Aleinu V'al Kol Yisrael Amen. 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 Thank you for joining us. And we're going to, just in conclusion, we're going to sing one song.
Olam Chesed Yibaneh. I will share the lyrics on my screen. And this can just be our sort of parting hope for this Tisha B'Av. Olam Chesed Yibaneh. Nai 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 Olam Chesed Yibaneh. Dina nai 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 dina nai nai Olam Chesed Yibaneh. Dina nai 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 dina nai nai Olam Chesed Yibaneh. Dina nai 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 dina nai nai I will build this world from love. Na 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 dina na na And you must build this world from love above. Ya na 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 dina na na And if we build this world from love, and and God will build this world from love. And if we build this world from love, then God will build this world from love. I hope that you have a meaningful and easy fast, and good evening. Thank you for joining. Yashkar. Thank you. Thank you. Yashkar. Thank you. Very nice.